Ay tɛt malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ yɛn diaal. Malɛ, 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 malɛ man nya Borcär. Man gan Borcär. Man Naath Defense Force. Man nya Borjö. Man ŋuɛni diaal. Ay, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɣöö cɛ ji̱ nɛn. Ay, kä cä yɛ ner yɛn diaal. Yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ ci ben tɔ, ciɛ mëë cä lar pan ɣöö ɣän cä luny jɔk. Cä luny jɔk kɛ mal. Kä bä yɛ lɛn nyɔl lɛ tɛ̈th lɔaac bä in case ɣöö mi ken kɔn jiɛk pan. Kɛ support ɛ di̱t ɛ dan ɛ cia ka̱m nɛy. Gua̱a̱mi ɛ ti nɛy thi̱n. Gua̱a̱ te ŋuɛni diaal thi̱n. Amäni yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dee jiöni yɛ thank you again. Mëë cia la̱t, guɛy jɛ jɛn ci tekɛ result tɔt mɔ kä Köpɛ. Ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, ɛ jɛn in di̱t ni jɛn. Dee ilɛn jɔɔc jiö, thank you again. Bä message tɔt ɛmɛ, ja̱a̱c jɛ kä yɛ. Go̱rɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri yɛ share kɛ group ni diaal kɔn dɔ̱ŋ te ŋuɛni thi̱n. Ti la ŋuɛni Nuäärä. Tin kua dignity duŋ Nuäärä kua depend kɛn. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö mi lät gua̱n tɛɛrɛ canɛ nɛn. Ci message ɛmɛ ja̱a̱c jɛ kä yɛ directly yɛn ŋuɛni. Yɛn ŋuɛni Nuäärä. A kua ŋuɛt mi te raar. A kua ŋuɛt mi te kä America. A kua ŋuɛt mi te kä Europe. A kua ŋuɛt mi te rol East Africa. Message ɛmɛ wee direct kä ji̱. Tämɛ pan tɛkɛ mi cä la̱r yɛ kui̱ dhol cɔal i̱ Kuëë Nyalɛw. Mɛ kualɛ go̱o̱r wä bä message ɛmɛ bä jɛ kä yɛ kɛ jɛ mɛ. Kuëë Nyalɛw. Mëë ci nɛ kɔn wä piny kä Köpɛ. Ɛn tämɛ run wani cɛ wä päl wä cɛ cop kä bey Bor. Ɛn run wani mɛ te kɔn thi̱nɛ cɛ jɔɔc wä cɛ wä päl ni kä bey Bor. Ni rol jäpɛ. Ko cɛ kän kä Köpɛ. Lakin message nan kualɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ jɛn in lo̱gɛɛri. Ruac nan ci wä ruac kɛ Kuëë Nyalɛw. Ɛ jɛn mi go̱o̱r wä anytime banɛ tämɛ. Anytime banɛ raan nyɔk ji̱ wä. Garɛ kɛ ca päl garɛ. Kä yɛn nɛy diaal kɔn ciek kɛ ji̱ SPLM-IO kiɛ kumɛ ni ti kɔn te rɛy Nuääri. Nɛmɛ mi go̱rɛ wä bia la̱r ŋuɛni gɔaa. Kuɔ kɔn ɛ tämɛ la nɛy tɛmdɛ mi di̱t la nɛy a päl bakɔ lät kɔ diaal bakɔ kɛ päl. Bakɔ dho̱r kɔ bakɔ kɛ päl. Kɛ gaŋ cieŋ Nuäärä. Kuɔ bakɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. I̱ yɔɔ nɛy ti kɔn kua dhɔran lɛ dee. Bakɛ päl i̱ kɛ kɔn Nuääri i̱ run bikɛ wä luny jɔk ba kɔn nyɔk näk again. Ci mi ku Kuëë Nyalɛw a kuëë rɔɔdɛ wä lia̱a̱ nhiam jäpɛni. I̱ ni jiɛn ɣä Köpɛ i̱ ni tëë ɣä. Kɛ wee cɛ gat cɛ bi thuk ɣä Köpɛ. I̱ run ɛn tämɛ ba wä nyɔk ni ɛ moc buɔ̱m ɛ ji̱ tɛɛr. I̱ run ba wä nyɔk moc kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛ ji̱ tɛɛr bɛ wä luny jɔw bɛ gat Köpɛ bɛ kɛ lɛni bɛ nyɔk näk again. Gar nɛmɛ jiäk ɛ gar wec Nuääri. Mi ti kä Buɔl. Jɔw buri biey in gua̱a̱r Mi ti kä Nasir. Mi ti kä Pangak. Ma bia wä ɛn tämɛ yɛn dhɔr rɛy lɔkä. Gar ram mi kɛl bia jiäwä mi ca gat Nuäärä. Mi nhiam a dɔ̱ mac kärɔadɛ. Kɛ dhɔl tëë cia kuny. Dhɔl ɛ kɔn ci duëë kä wee cikɛ thil buɔ̱m cia ŋuet. Ɛ kui̱diɛn. Ca bi lɛ la̱r ɛ gölä. Dhɔl ɛ nyin tiɛɛni tëë kɔn tëë wa̱n nööŋ kä ŋa̱t ɛn kä tiɛɛr go̱o̱l. Ɛ buɔ̱m luɔ̱ɔ̱c. Yɛn ciɛ ma̱a̱rä ti kɔ̱kiɛn mi ci wee nɛɛni kɛ tiee dee kɔn mi ji̱ ram mi kɛl kä nɛy dee kɔn ɛ cä jɛ kä thurni. Kɛ ɣöö ken yɛn kɛ nɛn ɛ ɣöö cä kɛ jek kä ka̱n kɛ lä kä ŋa̱t kä my Facebook. But yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ kɔ. Mäni yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ kɔn tɛ̈k kɛ yɛ ŋäc yɛn kɛ ɣöö cä jɛ jek kä thur ni kiɛn. 15 years old i̱, 14 years old i̱. Ɛ kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ gɛɛr. Ɛ kɛn kua dhɔn Nuäärä kua depend ɛ kɛn ɔ. Lakin message dee mi nan cɛ lar yɛ. Yɛn dhɔl. Te mi canɛ duc ko̱o̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Kä yɛn garɛ SPLM-IO. Ni kä gari diaal ɛ kɔn tin te raar. Gari cuarɛ nɛ kɔn cuarɛ kɛ nyɔk kɛ confuse kɛ message ni inɛ mɛ i kɔn i tekɛ ɣöö riee i tekɛ ŋu mi lɛl kɛ kä Junub gɛɛrɛ. Ci yɛn dhɔl liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mëë cikɛ ben rɛy lɔkä ni mi ca ŋa̱c wee ci IO kui̱ mɛnɛ bikɛ wä kɛ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ kɛ wä ba dhɔr ba cuɔ̱th. Ca dhɔr kɛɛliw ca destroy ca cuɔ̱th. Wa ca cuɔ̱th ni ti IO ni nɛ. For example, ci nɛ ci ja̱ŋ ni yi bi rɛy lɔkä. Ɛn ni cuɔ̱th ni lɔ wɛɛliw. Ci yɛn ŋuan in tämɛ mi ji̱n ŋuan bi te nän. Time cɛ cop ɛ wee banɛ wä cieŋ bi na ro̱diɛn wä thiec walɛ kɔn banɛ tɔ̱ raar rɛy nhial. Kä ja̱a̱ŋ kɛ thi̱n tekɛ ni kä duk ni ɛ wanɛ mɛ. Kɛ duk pa̱t diet ɛ jɛn ɛ ben kuɔl mɛ nyam bɛ bä loc jɔw thi̱n. Mëë ci ja̱a̱ŋ jiɔ mi cia dhɔr Nuäärä cia cuɔ̱th ɛ walɛ. Kä bia guëë bia kɛ cam. Ci ja̱a̱ŋ wee ŋuäni wä bi nɛ dhɔr Nuäärä bi nɛ wä cuɔ̱th. Ŋa̱cɛ yɛn dhɔl ɔ cä ruac kɛ yɛ kä pieri. Ŋa̱cɛ yɛn dhɔl ɔ cä ruac kɛ yɛ wi̱i̱ yiër kä Laŋken. I mean kä Nyirɔl. Amäni gua̱a̱th diaal kɔn ta̱y thi̱n. Kui̱ mɛ go̱o̱r wä banɛ rɔ thiec kɛ jɛ gɔaa. Gal ɔ kä walɛ bikɛ tuat rɛy nhial. Kä te gaa ja̱a̱ni tɔ̱t kɛ dueli. Kɛ ja̱a̱ŋ mɛ bikɛ ca bä go̱o̱r SPLM-IO. A jɛn ɛ cia nɛn mëë ca dhɔr bi cua̱l kɛɛliw ci yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn mi kui̱ yɛn ɛ min ci tuɔɔk jɛn ɛn. Ja̱a̱ŋ mëë cikɛ cop mëë ca dhɔr ya cua̱l kɛɛliw. Ca mäc di di̱t diaal. Ɛn ɛ mac mi di̱i̱t. Ca kɛ luɔc jɔɔk kɛn. Kɛ thor biɛlikiɛn ɛ di̱t in di̱t ti ŋɔw ti ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi ca kɛ luɔc käp. Dee kɛ wä tekɛ riɛk kɛ kɛɛrun ca kɛ luɔc jɔɔk ni ɛn diaal. Ca mɛ bo̱o̱thol kɛnɛ nuääri diaal ɛ kɔn. Tëë ca rɔ bi yuɛr kɔɔrɛ kɛnɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɔkä. Kɛ ɣöö wa nuääri kä rɔɔdiɛn kual ɣɔn ni kɛn kä rɔɔdiɛn. Ni ɛn liŋ mɛ di̱t mɛ liŋ yɛn ɛ wa ca pay bör piny kä Kuɔbɛ. 90% kɛ Murle. Thilɛ ja̱ŋ di thi̱n. Cikɛ loc jɔw. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö go̱rɛ ni ɣöö bi Junubin kɔ̱kiɛn. Ba rɔ lo̱n ni ciɛ mi nöŋ Murleni. Cin tämɛ min ca lɛl kɛ rɛy lɔkä, rɛy lɔkä tämɛ te ruac thokdan ja̱ŋ dit kɛ kuɛni one, two, three. Cikɛ jiɛɛn kɛ diaal. Ca mäc di di̱t a wa mac ca ba̱ny piny. Mi mi mac mi di̱i̱t ciɛ yɛn dhɔl yɛn kɛ jɛ gɔaa. Mac ca ba̱ny piny rɛy lɔkä mi mi mac mi di̱i̱t ɛ tuɛl kä rɔɔdɛ. Ko ŋa̱ckɛ jɛ nɛmɛ bɛ lɔ jiö. Ku la wee banɛ rɔ kulɛ thiecnɛ. Gat cap ja̱ni banɛ accept nikɛ. Banɛ lɔ nänɛ rɔɔdan. Kä nɛn kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ni ɛ wanɛmɛ. Ku la wee mi wee bi nhiamdu. Ko jɛ la ba bi ni kɔn ruunɛ. Cu ipäl. Ci ruac la̱r i̱ yɛn dhɔl lo̱k gari. Mɛ cɛ jɔɔc walɛ wee kɛ kɔn nɛy ti bi lɛni tɔ̱t cuŋä. Banɛ lɛni tɔ̱t cuŋä kɛ ja̱ŋɛ. Ja̱ŋɛ ci bi nhiamdu mɔ. Mɔ te gar bä kɛlɔ. Mɛ ruac kɛ thok nuääri mɔ. Gar a ca nyɔk päl, a ca nyɔk päl wä ciek Gat Nyalɛw gar. Ko Gat Nyalɛw ti mi cɛ rɔɔdɛ wä liak. Cuɔp dee ca moc kɛ mec cɛ rɔɔdɛ wä liak. Ɣän mëë ca ka yaŋ kä käp wä Köpɛ i̱ ɣän nɛn. Kä ni nɛn. Ti ba wä nyɔn yɛ moc mec bɛ luny jɔw nyɔk kä Köpɛ. Bɛ gaat nuääri bɛ kɛ lɛ bɛ gaat lɔɔkä. Bɛ riɛmden bɛ lɛn bɛ nyɔk wi̱i̱ piny kä Köpɛ. Gat nɔm bɛ kulɛ mäni nɛy. So mi lar yɛ jɛnɛn. Ka lia̱a̱ thil wi̱c lia̱a̱. Nɛy ti thilɛ kɔn cieŋ kɛ kɛ. Kɛ dhɔl kɔn ci bi li̱w kä köpɛ kɛ ɣöö ba köp ba kulɛ nyɔk luc jɔw. Kɛ human being too. Nɛy ti kɔn ci bi li̱w kä köpɛ kɛ ɣöö bi köpɛ bɛ loc tetdɛ gaat nuääri mäni kɔn ci duɔl la can in tämɛ. Gat kɛ human being too. Ku la wee yɛn nuääri diaal kɔn te raar. Ti la luaak dhɔl mi ci dhɔl cɛ tek riɛk. Kuec ci ni mɛ go̱rɛ wee banɛ thiec kɔn diaal. Gat kɔn nuääri banɛ tɔ̱ raar ku ja̱ŋ tɔ̱ ti̱i̱ni. Kä kɛn dee ni ti kɔn ku kɔn kɛ la luäk. Mi ci riɛk, mi cikɛ te riɛk bikɛ dee banɛ thil tɛy kɛ kɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣän mëëdan mëë ci ko̱r cɛ röm kä Nathɛr kä Pangak rɛy lɔɔkä cɛ jiö yɛn nuääri diaal gaari. Mi cäŋ ci ji̱n raan SPLM-IO. Nɛmɛ war dignity kä ɣöö kuanɛ serve ni our dignity. Ɛ jɛn ɛ canɛ gaari kɔn diaal canɛ kɛ luäk. Dee jiö thank you kɛn mɔ. Mäni ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci mɔ raan SPLM-IO ci gaar SPLM-IO ci kä luäk. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Although tëëkɛ nɛy ti ca duer kɛn. Nɛy ti kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ döŋ. I̱ go̱o̱rkɛ ni ɣöö bi SPLM-IO i̱ bɛ rɔɔdɛ jɔl ikɛ pëël i̱ ɛn jɛn i̱ bä kulɛ lɔ ben. Ram jiɛn nɛy ti ta̱yɛ ɛ duer. Ŋäc rɔɔdu. Ɛ duer mi jiääk gaar mëë cia lɛl. Liɛpɛ ni ɣöö bä bi la̱r yɛ walɛ ɛ ɣöö kä bä ŋot latdä jɛ. Kä I don't believe ɣöö yɛn mëë cia lɛl i̱ ɛ forgivable. Gar kɛ ɣöö lia̱a̱ di̱t ɛ ku li̱w kɛ gaat ɛ kuɛ̈n ɛn jäl kɛ gaat rɛy lɔɔkä. Ro̱l ji̱ käny inan kɛɛliw. Ro̱l Pangak. Kuɛl cuɔ̱ŋ kɛ döŋ inɛ nɛ inɛ mɔ ɛ duŋ SPLM-IO. Inɛ nɛ i̱ SPLM tha̱a̱ŋkun kukɛ la pal. SPLM-IO a ku pëël ikɛ ɣöö mi wä SPLM-IO mi wä pëël i̱ bä kulɛ wä ben i̱ bä nɛ kɛ wä luäk. Kɛ nɛy ti kiɛn ti kulɛ wä luäk actor. Mi a ku thuc ji̱ mi a dee thu. Ku la wä mi la̱r yɛ. Cia duer ya dui̱r yɛn ɛ dee kɔn i̱ cuɔ̱ŋ ɛ döŋ. Duŋ mi canɛ rɔ mat thi̱n kɔn diaal ɛni cäŋ ni ɛ köpɛ cɛ ci ko̱r dee cop thi̱n. Ŋa̱c yɛ kuɛl ɛ ja̱a̱ni yio̱w kä gurumnikun ɛ i̱ bakɛ wä train wanɛ mɛnɛ ɛ i̱ bakɛ wä train wanɛ na dee wä train rɛy ko̱r. Ci yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ kuɛ dho̱l lɛ nyɔk kɛ puɔt jɔw nɛmɛ te buay rol nyaŋ te thi̱n. Cɛ dho̱l ti ŋuan cɛ wä naŋ kä kɛmni cɛ kä wä naŋ la pälä ruac kɛ jɛn ɛ la pälä jɛn ɛmɛ kɛ tet ɛni. Mëë ta̱a̱ ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ cɛ buay rol nyaŋ mɛ kɛ. Kä ciɛ buay rol mëë lo̱o̱ jɛ wä bi buay rol nyaŋ bä kɛ wä ŋa̱c jɛ ciɛ buay rol nyaŋ kä ruaadɛ. Ɛn lɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca latdɛ buay rol nyaŋ. Ca latdɛ gar kɔn ti ni kä US ni ɣɔn ɛmɛ. Ŋäc jɛ ɣöö ŋa̱t ruacɛ kɛ kui̱dɛ mi ji̱ ram mi te kä US. Juɔrkɛ ni yio̱w piny ti thousand of dollars. La wäkɛ riaw dɔɔr in thɔŋɔ. Kɛ ɣöö tɛn nɛy riaar jakä sumsari. Kui̱c kɛnɛ ɛ ji̱n ti kä US wanɛ ɛ ɣän diktöör ɛ ɣän general ɛ ɣän leŋu. Tɛn nɛy riaar ca thok-diɛn päl wäŋänɛ ti a piny ɛ wi̱ni mi. Ɛmɔ ci rɛ ca lar i̱ ji̱ ram mi lo̱w ɣöö i̱ bi rɔ mat kä ti̱ti̱ ca ɣööŋ ni thok-diɛn inɛ. Bikɛ yuɔr piny ɛ yio̱w ni 1000 i̱ ba na train wanɛ mɛ ba na ŋi̱i̱c wanɛ mɛ ba na ŋi̱i̱c na ŋa. Dhɔran nan tɛ ram go̱o̱r ŋi̱i̱c thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r dak bi jɛ walɛ yɛ dee yɛ walɛ. Nuɔ̱ɔ̱r dak bi yɛ walɛ luäŋ ɛ ko̱r ma yɛ walɛ. Ciɛ mi di̱t mi ciɛrkɛ mi ci la̱t cieŋ i̱. Mëë cia la̱t cieŋ i̱ yɛn gaari ɛ mi jiääk. Yɛn gaari diaal ɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ do̱ŋ ku gaal ɛ li̱w kä kööbɛ. Ku gaal ɛ li̱w rɛy dho̱ri kɔn. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ inɛmɛ i̱ dɔ̱ŋ ɛ duŋ SPLM-IO. Gaari duer mi jiääk. Mëë päl ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ti na rɛy köör. Ŋäcni ɛ cieŋ nan wee wä te mi bi ci̱r kɛ nɛmɛ mi wee wä tuɔɔk. Cia na kulɛ wä toth kä gurumni. Bia nɛy ti kuɔr bia kɛ lɔ̱k gua̱a̱k kɛl bia kɛ gaŋ piny ɛ wanɛ mɛ nɛy kuɔr tɔ ŋäc yɛn mi dee wä lät kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Mi ca rɔ ma rɛy köör. Kä mi la lar jɛn i̱ yɛn i̱ ciɛŋ. Ɣän kɛ luk ni mëë kua SPLM IO kua to̱. Kan mɛrɛ member, cä bi mɛrɛ member of SPLM IO. Ku la wä mi ci ko̱r ben. Mi luni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ci duɔl Pagakdan diɔ̱k diaal. Ta̱a̱ thi̱n ɣän kɛ luk. Duɔl Nathɛr nhiam, ta̱a̱ thi̱n ɣän kɛ luk. Kä ci ciötdɛ bi ji̱ ca la kä pal SPLM IO. Never. Ciɛ bi ji̱. Why? Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö min tɛ̈rkɛ ni mëë näkɛ nɛ kɔn kä Jubɛ ni kɛ 2013. Ciɛ duŋ SPLM IO. Ɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ plan cɛ la̱t ɛ ɣöö bɛ nuäär bɛ eliminate. Cin tämɛ mission in an te thi̱n ɛ mission mi cual ɛ ɣöö nuäär ba displace. Nuäär ba displace rɛy nuäärä kɛɛliw. Mi dee kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ döŋ kɛ jɛ ɛ lëŋu. Mi dee kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ döŋ i̱ ciɛ ɣän ɛ raan SPLM IO kɛ jɛ ɛ lëŋu. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö kua displace ni nuäär in the name of SPLM IO. Ci yɛn i̱ diaal ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱ŋ ɛ döŋ. Ŋa̱cni puɔ̱nykun. Ŋa̱c kɛ mäni thousand of dollar thil la yiëë yɛn ka jiɛ. Bia yio̱w di 1000 dollar bia kɛ jɛ bikɛ ɣöö ria̱a̱k dɔɔr in thoŋä. Ba yɛ kaŋ ram mi te thok dɔ ɣöö ŋäänɛ. Ëë ni cɛ dee cɛ rol i̱ cɛ na cɛ kɛ lɛl inɛ. Ɣän tämɛ ɣän mi cia yio̱wdan ɛ nyɔk ŋun tɛ nɛydan ɛ di riɛw ni wanɛmɛ ba kɛ ŋi̱i̱c wanɛmɛ ɛŋa. Nuɔr go̱o̱r ŋi̱i̱c. Ɛŋa ken kɔn min cä kulɛ bä realize tha̱a̱ŋkun ken kɛ mi rɔ White Army. Kɔn a Gatluak ni tuunɛ ka̱m may kɛ ɣöö raan White Army. Thilɛ raan kädɛ mi ci raan wä thi̱n. La la̱rä jɛ yɛn i̱ ciaŋ. A ɣöö bi mac bä ram. It was 1992. Jɛn ɛ kɛɛl kɔn ɛ kɔaŋ piny piɛny. First time ɛ ɣöö bä a kɔkɔ. Ɣöö tɛ wec mi ba käp ɛ dec. Ɛ 1992 jɛn ɛ kɛɛl kɔn kɔaŋ piny piɛny. Ɛ? Ɛŋa ci mi ŋi̱i̱c ɔ? Ci ram mi ŋi̱i̱c. Kä ken ni piɛn wee bakɔ a kɔkɔ bakɔ käp ɛnɛ. Ram mi ŋot tëëkä mi ŋäc nɔmɔ tämɛ derɛ ŋa̱c wee mëë käp ni a kɔkɔ. Jiɛn ɛ kä bal yet in gua̱nan cu nɛ ŋuɔ̱n raar for the first time. A wee bä jal kɛɛl kɛ dee ni ca ŋi̱eŋä. Dee ram mi dee yɛn gaat dee yɛn kɛ gaŋ kä gurupni. Te mi dee riɛ ji̱ rɛy lɔɔkä te gurup ɛmɛnɛ ɛ i̱ gurup ɛmɛnɛ cɛ bi wä ko̱r i̱ kɛ wee ciɛ gurup ɛ ciɛ. Te ni riaar kulɛ jiäk kɛ yio̱w wanɛ mɛ raar. Gar nɔmɔ dee rɔ gɔaa. Dee riɛ ji̱ rɛy ji̱ käny ɛmɔ kɛɛliw ca gurup mɛ ya duɔl wanɛ mɛ, ca gurup mɛ ya duɔl wanɛ mɛ, ca gurup mɛ ya duɔl wanɛ mɛ. Ɛ i̱ yɛn i̱ cikɛ ji̱ yɛn ji̱ SPLM IO kua ku gar rɔ̱diɛn lɛ nä. Kua gal lɛ nä ja̱ŋ, I mean. Kä ja̱ŋ jälɛ kɛɛl la one group. Ja̱ŋ jälɛ kɛɛl la one group. Ma ci kɔn understand kɛ jɛ ni ma gar gäi wi̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ɣän jiäk lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ala lo̱o̱ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛ dan ɛ ta̱a̱ piny kɛɛl kɛ dhɔl. Bɛ kua̱ dhɔl nyin tiɛɛni kua̱k in nɛn kukɛ lɛ li̱w. Ku buay ro̱l nyaaŋ. Kuɛl ɛ jɛn i̱ nuäär. Jälɛ kɛ gaat, jälɛ kɛ yio̱w ti nyin ŋuan kuɛ gaat kuɛ kɛ lɛ dee dɔɔr. A wä ba tɛr ko̱r Sudan. Kä dhɔran ci na la desperate. Ɛ? Gar kɛl mi lo̱k ɛlɔ̱ŋ. A wä kuɛl tekɛ gaat kɔn. Ti ca desperate. Desperation duŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi naan. Kä wä nuɔ̱ɔ̱r go̱rɛ wä dee rɔ ka̱m raar ɛ rikä ni mɛ. Kualɛ use ala advantage ɛ tämɛ. Gar ni mɔ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ? Ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Desperation duŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi naan kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ cuuc. Kualɛ use ɛ tha̱a̱ŋ ala advantage. Ku raan gaat bɛ kɛ wä kaŋ ɣän ɛn tämɛ tɛ gua̱a̱m cä mäc ji̱ thi̱n, tɛ gua̱a̱m cä dee ji̱ thi̱n, bɛ kɛ wä naŋ dɔɔr wal te tha̱a̱ŋ ga̱a̱n tekɛ ko̱r. Gar ni mɔ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ gar. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ latdɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ ciɛ buay rɔl nyaŋ kärɔa. Ciɛ buay rɔl nyaŋ kärɔa. Yɛn gar kɔn ti nyuur kä UN ŋäc yɛ rɔɔdun. A wä kɛ yɛn ŋa̱ni. Yɛn gar kɔn te kä Canada ŋäc yɛ rɔɔdun. Yɛn gaat kɔn tekä Australia ŋäc yɛn rɔɔdun. Yɛn gaat kɔn cia rɔ ku gel kä Addis Ababa. Ro̱l Buny kiɛ kä Kenya ŋa̱c yɛn rɔɔdun. I̱ ta̱a̱ kɛ movement mi cual inɛ, i̱ ta̱a̱ kɛ movement mi cual inɛ, ti kɛ group du mi duŋ tiit mi ci kulɛ puɔm raar. Kukɛ lɛ pen ɣöö ba resources ba kɛ kulɛ mat gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö ba dhɔn Nuäärä ba liberate. Kukɛ lɛ pen ɣöö ba resources kɔn ɛn cieŋ mi tɛkɛ wuni da̱ŋ dhieec. Wuni rɛw jälkɛ kɛɛl, wut kɛɛl jälkɛ kärɔa. Wut dɔ̱diɛn ɛmɛ jälkɛ kärɔa. Dee kɛ juɔ̱c ɛ gaat wuni da̱ŋ rɛw di jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö na yarä da̱a̱k. Nɛ bɛ reality. Ciɛ ji̱ ram mi nan ŋäc yi ɣöö ci rɔɔdu tuɔth. Kɛ group du ku gaat kukɛ lɛ gaŋ raŋ. Ɛ duer. Duer mi di̱i̱t. Ɛn Gatluak cɛ mi bi mer pen ɣöö bi ja̱r rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan i̱ kɛ ɣöö ciɛ ni raan SPLM-IO. No. Jɛn ɛ cä wä mëë cä wä jiɛn dhɔl yɛ wä nuɔ̱ŋ. Jɛn ɛ lar yɛn i̱ mëë wakɛ nuɔ̱ŋ dhɔl. Wakɛ nööŋ kɛ wä kɛ gaat Nuäärä. Kuɔmɛ lat kɛ kɛn ca lɛ ni duŋ SPLM-IO. Ɛ wä ca mission jäŋ ɛ ca liŋ. Ɛ wä jäŋ mi go̱o̱rɛ lɛ ŋu. Ma tɛr kɛ ko̱r kɛn dhɔɔlɔ ni kä Nasir ca kɛ tɛr ikɛ wä kɛ kɔn jiɛ SPLM-IO. No. Ɛ wä gaŋ ni dhɔl Nuäärä kɛ wä jäŋ cɛ dek lier ɛ wä ɣän Nuäär bä displace. Ji̱ ram ɛ kulɛ tekɛ South Sudan ɛmɛnɛ, South Sudan ɛmɛnɛ, South Sudan ɛmɛnɛ, South Sudan ɛmɛnɛ, bullshit. La lar kɛ kɛ way, malɛ kɛ my language. Duŋ mi nɛn yɛn ta̱a̱ ɛ, duŋ mi nɛn kɛ ɛn gaat. Kuäl gui, for example, one example mi dee lar yɛ yɛn kärɔɔdu. Dhɔl dee ya kulɛ bar te dhɔl mi duŋ tiit. Ɛn ya ni 17 years old. Ca cur ɛn mɛ ya töl. Ram ɛ kulɛ jal kɔrɛ. I don't know dhɔl mi duŋ tiit 17 years old. Cɛ nyam mi duŋ tiit mi cin cin inɛ. I̱ jɛl a kɔrɛ mi i̱ ciekdɛ. Cuɛ mi dat däärɔ. Gat mi duŋ, nyam mi duŋ tiit mi cin cin mi ninɛ. Kɛ gat mi duŋ tiit mi ninɛ mi pay dap. Kɛ cɔwdɛ mi 17 years old mi ya cur a bär. Gat nɔmɔ ciɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t. Mëë wakɛ jiɛ, mëë kuakɛ lɔ wä jiɛ rɛy duaar rɛy tekɛ thi̱n. Nɛmɛ mi pay dap tɛ ni naan diɔ̱k. Kɛ gat mi duŋ tiit. I̱ kɛ cɔwdɛ mi tekɛ 17 mi ca bär. Ji̱n ɛn wi̱i̱ mi tɛ mi lɛl ni jɛ, i̱ tɛkɛ group mi cual inɛ, i̱ group mi cual inɛ, i̱ group mi cual inɛ. Gar nɔmɔ yäŋɛ jɛn garɛ. Kɛ ɣän ruacdä mi di̱i̱t. Cäŋ mɛ cä puɔ̱ny mɛ la bi copɛ. Ŋa̱cni wen ëëdan bä cieŋ bä rialikä mɛ bä ruac kɛ jɛ kɛ ruac mɛ kɔlɛ latdɛ. Ku la wee yɛn ŋuɛ̈tni. Yɛn ŋuɛ̈tni. Ŋa̱c jɛ guic yɛn ɛn tämɛ kä Laŋken. Jɔw dhɔaran kä Nyirol guɔ ciɛ rɔ bar thi̱n. Ŋa̱c jɛ wee guic yɛn ɛn tämɛ kä Köpɛ. Ŋa̱c jɛ guic yɛn kä Nasir. Ni kä Bentiu. Ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ. Naath Dignity Defense Force. Bɛ rɔ dhil thiec. Dignity duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä ba dhil reclaim. Ku la wä ram banɛ ji̱ duupɔ. A cualɛ Gatluak, a cualɛ Gatkuɔth, a cualɛ Gat whatever. A cualɛ Kuëë Nyalɛw. Jɛn cia nɛn ɛ wä ca bi nyɔk päl. Ku ɛ kuëë mëë ca päl pan kä Köpɛ. Tämɛ jɛn ɣän wee lian rɔɔdɛ ni rɛy Murleni. Nɛmɛ rɔ cɛ nyɔk. Nɛmɛ ɛ rɔ cɛ nyɔk. Cin tämɛ message to Maboth Dhɔl. Ŋa̱c jɛ Maboth Dhɔl ca jɛ kä message pan. Liɛŋɛ jɛ yɛn gaat Nyirɔl ɛ kɔn te, tin te Bor, tin te kä Jubɛ. Ti kaŋ ɛ Maboth Dhɔl. Maboth Dhɔl ɛ wut da̱a̱n mi di̱i̱t. Especially yɛn gaat, especially yɛn ji̱ Nyirɔl. Ŋa̱c jɛ wä kɛ 2013, Maboth Dhɔl ɛ jɛn ɛ kuth ɔ raan kuec serve. Kɛɛl kɛ yɛn dhɔl. Ku la wä mi cɛ bi decide kɛ last minute. Kɛnɛ gat kɛ Turkey. Maboth Dhɔl kɛnɛ gat kɛ Turkey. Mi ci kɛnɛ decide kɛ last minute. Ɛ ci jiäŋ ɛ cɛ ku dee pel. Ɛ ɣöö bikɛ li̱w kɛ ciöt jiäŋ ɛ kɛ li̱w. Ma bo̱o̱th dhɔl kɛ wäl nyiee. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛy ti kɔn te rɛy lɔɔkä temɛ. Nɛmɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛ wäl nyiee. Kɛ wi̱c yualdä. Gɛr kɛ to̱l ciɛ. Gɛr kuäär gɛ luaak. Kɛ bul ma kuëë yɛ ku läŋ kin lɛ waŋ. Gat thilɛ kɔn cin kɛ kɛ. Wec lɔɔkä thilɛ kɔn cin kɛ kɛ. Wec lɔɔkä thilɛ kɔn cin kɛ gari. Mi cie mëë ca la̱t kä kööp ɛ cuɔrɛ nyɔk. Ɛ ɣöö bakɛ päl wä. No. Kɛ ɣöö larɛ kɛn kɛ ɣöö tämɛ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋic. Ci ja̱ŋ jɛ ben kɛ ja̱ŋ ji̱l kɛ thɔr biɛl i̱ kuɔr kɛ ɣöö ba rɛy lɔɔkä ba bi waŋ. Ca accept ɛ kɛn. Thɔr biɛl i̱ ti kuɔr kɛ ɣöö ba rɛy lɔɔkä ba bi waŋ. Ca accept ɛ gari. Ɣän ci Kuoth cɛ yɛ gaŋ. Yɛ lɔw. Thilɛ nɛy ti kuɔr ti la equivalent kɛ thor biɛlikiɛn tɔ ti ci li̱w. No. A Kuoth ni lät jɛ. Thilɛ nɛy ti kuɔr yi li̱w rɛy lɔɔkä. No. Although ci na li̱w. Thilɛ nɛy ti kuɔr ciɛ thor biɛli ti kuɔr te ci ben kɛ ja̱a̱ŋ ti ci li̱w. No. Ci Kuoth ɛ rialikä. Cɛ jɔɔc wee Ŋundɛŋ. Ŋäc mi lätdɛ. Ku la wee now. Ɛ turn kɛ kui̱diɛn. Ɛ turn kɛ kui̱diɛn. Yes, kɛ patrol, kɛ patrol kɔn. Kɛn gaari ti kɔn te rɛy lɔɔkä ca kɛ bi däm ɛ ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ yɛ rɛy lɔɔkä jɔl i̱ cueek ɛ li̱w. Cɛ ku wee yɛ lɔw kuɛ̈rä lɔ̱ni. Cɛ ma bo̱o̱th dhɔl yɛ ku yuɔr cɛ nööŋ. Cɛ wä nyɛ tɛn in ŋuan in tämɛ rɛy lɔɔkä. Payɛ ben. Mɛ ba kööp bi dee, ba bi kööp bi dee cɛ cop kä wa̱a̱t. Nɛmɛ wä nyɛ ja̱ rɛy lɔɔkä. Nɛmɛ wi̱c yuɔl dee ja̱ rɛy lɔɔkä. Kɛ gat ko̱r kɛ luaak kɛ jɛn, patrol kɔŋ kɛ wur mi cuɛl gat kɛ to̱l ciɛ. Ɛn gat ti̱ti̱ kɛ bol ma kuëë. Ɣän yɛ lɔw mi bial wi̱c jɔwä. Ŋa̱c ɛn tämɛ yɛn ɛ dup. Gua̱thnikun diaal. Kuoth ëë ci yɛ gaŋ. Ani jɛn Kuoth lɔɔkä mëë canɛ cɔl. Kɔn thilɛ duer mi yanɛ dui̱r. Ja̱ŋ ɛ jɛn ɛ wurɛ ti̱n ni ɣä Jubɛ. Lɔw mɛ thilɛ duer mi ya dui̱r. Duer ëë ca dui̱r ɛ lɔw kärɔa. Ɛ wee cuɔ ko̱r Nathɛr. Cuɔ ko̱r Pangak, cuɔ tɛr kä ti lɔw nyuurä, ɛ jɛn duer ɛ ya duer lɔw nɔ. Duer ɛ ya duer lɔw kärɔa. Ɛ wee cu lɔw, cuɔ gaat Nathɛr cuɔ päl ko̱r. Cuɔ gaat dhɔaar mi cuɔl i̱ Pangak cuɔ päl ko̱r. Ɛ jɛn duer ɛ ya duer lɔw kärɔa. Mëë kulɛ wä ben kɛ ja̱a̱ŋ ni kä Jubɛ lɛ ŋu. Ɛ ba rɛy lɔw bi waŋ ɛ jɛ. Ɛn i̱ wee ci ka lɔɔkä ca ji̱ Nathɛr ya päl ko̱r kɛn. Ɛn i̱ wee ci ka lɔɔkä ca ji̱ Pangak ca päl ko̱r kɛn. Ɛn i̱ jɛn ɛ waŋ rɛy lɔɔkä. Cɛ ku guɔ̱ɔ̱r. Wec lɔɔkä kuanɛ loc cieŋ. Tämɛ cia gaat cia naŋ guɔ̱m bi serve, bikɛ la serve thi̱n. Kä jɛn ɛ diɛɛl rɔɔdä, ɛ bä nɛy ti nyuän. Tin ca jakä nyuän ɛ ko̱r raan mi ya i̱ töl. Ci lɛl ɛ ŋot kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn ɛ dhiɛl ɛ rɔɔdɛ ni gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ bäkɛ woc rɛydun. Ku yɛn nɛy ti kɔn ci duɔ̱ɔ̱k kɛ buɔ̱m bia ko̱r kulɛ lɔ tɛɛr. Kä dee Nuɔ̱ɔ̱r community dee jiök thank you. Ci cieŋ kui̱k. Bä la lat ni ciaŋ ruac ɛmɛ. Yɛn cieŋ kui̱k min cia lat ɛ walɛ. Tɛ ram mi kun ɛ lɛ jiök ɛ wa yɛn i̱ cuɔr na la jiök ɛ i̱ cieŋ kui̱k i̱ thank you. I̱ luäŋ nɛy ni gaat nyiet kɔ. No. Mëë cia lat ɛ mi gɔaa. Bakɔ yɛ jiök thank you every single day. Cia gaat nyietkun luɔ̱k, okay. Kä kɔn nɛy ti ci tɔ̱ gaat nyietkun ɛ bakɔ yɛ jiök thank you. Kuatdun wä lat kɛ gaat nyietkun. But kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn te ŋäcnɛ yɛ ɣöö mëë cia la̱t ɛ mi gɔaa, thank you. Although luäk yɛn i̱ gaat nyietkun. Kä ben kä gaat gua̱ŋ. Ku mëë cikɛ cop ro̱l gaat gua̱ŋ. Mëë ca la̱t ɛ gaat gua̱ŋ community. Bia lɛ ni nyɔn i̱ lär ɛ cuarɛ nɛ jiö thank you luäŋ nɛ ni gaat nyiet kɔ, okay. Kä kɔn nɛ ri kɔn ci tɔ̱ gaat nyiet-kun bakɔ jiö jiö thank you. Again mëë cɛ ben rul Gaa-jaak. Ɛŋu na ba ku yɛ ku jiö thank you. Ku nɛy ti kɔn ci gaat nyiet-kun. Ɛ jɛn wec nuäärä mëë kuɛ lɛt. Thank you. Nɛmɛ jɛn ɛ kula wi̱i̱ kɛ ɣöö nuäärä kɛl. Cä ŋa̱c ɣöö yes yɛn nuääri cia liŋ ɣöö nuäärä kɛl. Kuɔn ɛ cia lät ɛ walɛ mɛ kɛ da̱k kööbɛ. Ɛ jɛn mi nyuɔ̱ɔ̱c jɛ ɣöö nuäärä kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ken yɛn ɛ nɛn liŋ yɛn i̱ kɛ ca wee ku yɛn min ca la̱t. Ku yɛn min ca la̱t. Ci Gaa-jaak yɛn cieny ɛ ja̱a̱ni dɔ̱ŋ tɛn i̱ ram mi te kɛɛl mi te li̱ŋ mi ɣɔn ɛmɔ. Wuni thank you. Bä lar ɛ wä thank you on behalf of Lɔw Nuer community. Cäŋɛ ni ɛ nɛy dee kɔn ŋa̱c jɛ te rɛydiɛn kɛ nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl. Ti tɔ ji̱ käny, but ken yɛn ɛ ŋi̱i̱c. Ŋa̱c yɛ te rɛydiɛn kɛ nɛy ti cuɔp kɛ bäkɛl. Ti tɔ dholi Pangak cia ŋi̱i̱c ɣöö ŋa̱ la raan Pangak ɣöö. Te rɛydiɛn kɛ dholi da̱a̱ rɛw. Ti dɔ̱ŋ, ti la dholi Bentiu cia ŋi̱i̱c ɣöö ŋa̱ la raan Bentiu. But thank you kɛ mëë cia lät. Ɣän, jɛn gua̱a̱p bä pek thi̱n ku la ɣöö ɣän ruacdä mi di̱i̱t ɛ walɛ. Lar jɛ yɛ yɛn ŋuɛ̈ni nuäärä. A ti raar. A ti kä South Sudan. Na wä walɛ. Banɛ rɔ thiec ɣöö mɛ ci ja̱ŋ ɛ ku decide ɣöö nuäär bɛ ku te raarɛ. Cɛ ji̱ käny diaal cɛ kɛ woc rɛy rööl ji̱ käny ɛnan kɛɛliw. Ku lɛ bi tekä rɛp ji̱ kɛm. Kari. Bɛ mäni nɛy nɛmɛ kɛ kɔn. Kun tämɛ ciɛ duŋ SPLM-IO anymore. Ja̱ŋ min cɛ la̱t ɛn tämɛ cɛ lar ɣöö ɣän nuäär ba displace. Okay. Canɛ accept ɛ ɣöö ba kɔn displace ja̱ŋ rɛy rööl nuäärä. Question bi rɔɔd thiec kɛ jɛ, canɛ accept ɛ ɣöö kɔn banɛ tekä rɛp ji̱ kɛm. Rul Junub mi ka̱m kɛ raar ɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn. Ɛn i̱ thiec rɔɔdun. Ku la ɣöö mi ji̱ ram mi te raar. Kɔn cakɔ cuɔth already kɔn ɛ ŋuɛ̈tni. Question ɛmɔ cakɔ thiec already. Mi di rɔɔdu mat thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p, mi di rɔɔdu mat thi̱n kɛ jɛ. Nɛmɛ tɛkɛ dääk kɛ nyin SPLM-IO. Tɛkɛ dääk kɛ nyin kumɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛ kumɛ cikɛ kumɛ SPLM-IO mɛ lätdɛ mɛ, we don't care. Mi wä ɣä ko̱r banɛ kɛ wä luäk. Lakin kɔn nuääri pa̱ny kɔn banɛ rɔ thiec ɣöö ja̱ŋ cɛ plan cɛ lɛl ɣöö nuäär bɛ displace. Lakin the question is, canɛ accept? Canɛ accept? Mi ji̱n ram mi ken jɛ accept kä ciɛ understand ɣöö ja̱ŋ jakä plan ɣöö bɛ nuäär bɛ displace through ka nuäärikiɛn, cɔl kɛ piny kɛ mɔ lät nɛy ɛmɔ. Nɛmɛ thilɛ tɛ̈ gar wec nuääri. Ja̱ŋ yɛ lar already ɛ ɣöö gööl jäŋä ɛ ɣöö bɛ nuäär bɛ displace. Ɛ jɛn ɛ cɛy bi nɛn kä kööbɛ. Cɛ bär yɛ kä nööŋ. Cɛ Murle yɛ nööŋ. Kɛ ɣöö bɛ bär kɛnɛ Murle bɛ kɛ bɛ ka̱m kööbɛ. Cieŋ ka ɛmɛ pay kä juɔ̱ɔ̱c in tämɛ for the first time. Ala general la li̱w ɛmɛ tekä kööbɛ mɛ kuakä lɔ pac juɔ̱ɔ̱c thi̱n ɛ dhol Murle. Deputy dɛ ɛ dhol Murle. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ dhol Bär. Kɛ ɣöö i̱ ba kööbɛ ba ka̱m Murle kɛnɛ Bär. Canɛ accept kɔn nuääri nɔmɔ. Ɣän kɔn ɛ ŋuan ti kɔn te rɛy ruac tämɛ cakɔ lar ɣöö no. Mi ji̱n ram bi rɔɔdɛ mat thi̱n mi bi lar ɣöö no. Cɔlä nɛmɛ thilɛ secret. Nuäär ɛ kɛl bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ.